Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May sama na naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Brian, manipod probinsya ti La Union, nga iti agdama kat agtrab-trabaho ije Saudi Arabia. Ngamsakbay na, intay man pa'y kablaawan iti naragsak a panagdengdengeg da Ma'am Jasmine Rivera, Sir Rix Calextro, Ma'am Imelda Cabang, Sir Chads Kroger, Ma'am Adele Sweden Vlog, Ma'am Josephine Calpas, Ma'am Irene Grace Morales, Ma'am Chichi Sayang, Sir Johnny Libed, ni Ma'am Mariette Cortez, ken kada kayo amin nga awan malabsan. Pagyamanak unay ti ingkay panagdengdengeg kakabsat. Intay tumanan ituloy ti kablaaw iti sumaruno nga upload tayo. Bueno papagayam, sublian tayo man ti surat ni pagayam tayo nga Brian. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmat kadagiti naayat a dumdumngeg iti agduduma a drama ditoy YouTube. Ket may sa ti channel mo kadagiti pagdengdengegak. Iti agdama ket agpapaayak kas may sa abakho driver iti may sa akumpanya ditoy Saudi. Tiinnak ibingla ita kat napasamak idi adda akpay dita Pilipinas. Aklunep ti kinaawan utang ko ana imbag anakem nga anak. Banag apagbababawyak ita. Isupay kit di siguron ti maysa arason no apay nga agingga ita ket baruak pay laeng. Iti tawen ko nga 45. Ket tapno nalawag ti amin kastoy man ti pakabuklan na. Nanang, tatang, apay nga dakaw ditoy? Ay, sinurpresa da ka. Gaputa ka sangay mo ita. Happy birthday, anak. Agyaman ang nanang. Hey, happy birthday, Brian, anak ko. Apayan na bayag adi ka nagaw-awit iji probinsya. Busy kami iti trabaho, tatang. Ay, ikat pa naganda kami ang aruda. Tanay, nagadutoy awit mi anak ang kan prutas. Para kan kaamin dagitoy, anak. Ako, nanang. Sana mabalin ti bisita dito'y apartment ko. Kan may sa rumarak mo't lang. Ada trabaho. Awan mga sikaso kada kayo dito'y. Hanya, Ah. ay, kasangay mo ita nga mapankag trabaho. Agtrabaho aktap no, makalungaw tayo itirigat. Ay, aguray ka man. Uray awan mga sikaso kada kami anak. Kabailan mi ti bagbagi may. Da kami to ti makaamaon. Ay, husto ti Amang Brian. Mala, pastor ka na kami kindain. Da kami di makaamaw. No kaya amaw, aglinis akpay iti apartment maw. Saan nga rod ang mabalin nanang? Ah, Istrikto ti landlord mi ditoy. Di na kaya ti adu a bisita. ay, kasta ka day, anak kaw. Wen, iso nga yawid yung mutlang dagita awit yo. Kat inton maminsan, nga umay kayo manan, umawag kayo pa'y nga umuna. Saan kayo basta umaylatan? Anya, kasta timbaga ni Brian kada kayo, anti? Wan barok, imbaglaangan. Ta nalagip na ka ni uncle mo. So nga inawagan da ka.
Alam mo, dagito'y natengken prutas. Ay, sa diwa pa'y dagito'y barok. Apit bilang idikalman. Isupay nga, awitan mi manan, iti panagawid may. Nagloko mo tininsan. Saan mo't abawal ti bisita at ti apartment na? Nakasingsing po to pa ti landlady na. Ay, amagan man no talaga nga importante ti aramiden na. Iso nga saan na kami apinastrag. Unay mo tininsan, Brian. Tiyan mo agkita da ita ka ni Claire. Ti nga yung girlfriend na. Ay, kayat mo asawan. At dan nobya ni Brian Barok. Uwe, nanti. Apay, di na pa imbaga kada kayo? Ay, awan pa'y mo tinasasauna kada kami Barok. Kasanaw, kano kasaumi iti cellphone kanayon ti panagdardaras na. Kanayon abisi iti trabaho na. Sige. Tangin da kayo dito yun, nanti. Nasa isayat na maturog kayo pa lang dito dagos ko. Tap na makain na kayo. Itulod kayo to yung nagsapay di terminal ti boss. Nga gawid di probinsya. Ay, agyaman Charlie Barok. Nakasingsingpit ka talaga. Awan ang yaman na, auntie. Oh, iho. Nagadumatentin pakitar mo amakan. Wan nga rod akat ni. Talo tayo lang matamangan. Kung matasan ang makaumay ni Charlie, kan dagiti daddo mapaya ka opisina Awan parikot iti dayta, sir. Claire, kanan tayo amin dagita. Amangan no sumarunong tumod da Charlie inton madamdama. Bilibak iti kinagalantem, iho. Uli lang aminan adamang ni Brian, Daddy. Isong awanan ti daddo mapaya paggastusan na. Awanan dagiti dadakkel na, anas ka na panunutan na. Amangan mo no di kagururnong para iti masakbayam, iho. Awan ti ron ba nga pagdanagan nyo, sir? Siyempre, agur-urno nga para iti masakbayan mi kini Claire. Talagang amin nga insaganaak amin dagito para iti kasangay ko. Tapno, agragsakak mahit. Agragsak tayo. Ay, nagliday ngamin ti agmay maysa, sir. Kunak tupay kat. Ta Claire ti makagapo. No apay adi mo inasikaw so daan ti kanangkal. Charlie, amo mo't adya ka mabalin nga i-cancel ti birthday celebration ko kada Claire. Nakababay mo't kan ko na. Kastamot ten iti amana. Isupay mo't nga ron ti bus tayo. Isma binaybay amon dangkal, pinanti. Basol da. Apay kami na basta latan sumangpit da dito yung awan mo't ti paabiso da. Insan Brian, si lang mo ti panunutan da. Konsenta kan ka. Apay, basol ka di itan ti mang sorpresa iti anak nga kasangay. Diya karot napakadaan ti sasangpit da insan. Katrumbang ko malang api na unag mo ida. Tap na naya mo umumida ka ni Claire. Di na pa yung among at dagay mo nobyam. Di mo ni Claire, kat ulila ako na damang insan. Anya? Uy, apay ngayon libak mo kan kuha natin kinapod no, Brian. Kuha, insan. Amangan ngamin no, di nakton kayat ni Claire no maamuan natin kinakurapay me. Nang runa, no makita na adong rit dagit dadakkel ko. Nay, anya ti pagsangita, bakit? Ti anak ta, Pablo. Di natan kaya ta makita. Nalipatan natan ti anak ta. Maladangita na maunay tinamuhan ta, bakit? Iso siguro akas jay. Kaputa kabailan nanti agbyag ngagmay sa. Pablo. Ado ariga tinagdala ng tatap no mapaadal ta ni Brian. Kat ita ada na talgad at trabaho na. Sigun ka ni Charlie. Anak ti boss dati nubya ni Brian. Iso siguro adi na takayat nga ipamam mo. Ibain na ta siguro Ngamin, nakurapay tayo laang. Congrats, Insan Brian.
Sigurado adakkel man iti komisyon mo iti kliyente ana ipasok mo iti kumpanya tayo. Una insan, iso ang magatang kung ti kotse akal kalikaguma. Apay, awan ka diti plano mamangala iti dadakkel mo dito syudad. Iti anya aga po. Ha? Napigsada pa yung trabaho Kabailan da pa iti agbyag ng isuda. Grabe kami tinsan. Lakay kan bagad Kita ang tinaramid ko kadatatang kananang. Inyalak ida iti nataltalgad apagyananda iti mismo nga ili ti probinsya tayo. Kinunakmatan kan ka insan. Saan nga amo ni Claire nga adda pa dagiti dadakkel ko. Ti amuda kat ulila akon. Iso atak darak nga ro dayta apalimed. Aging gangag kalaysa kami. Insan, dagiti ka dilangan arapap mo tinapatagkan ka. Nalipatam ka din dagiti sakripisyo dagiti darakkel mo. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Nagsalukag da parakan ka. Inla ko da pa iti kakaiso na adagayo tapno makaturpos ka. Itatanda na talgad at trabaho. Saan mo idan apanunutin? Ayan ti konsensya minsan. Mabalin ka ni Charlie. Agtalnakan. Awan ka iskan dagiti ibagbagam. Kandi mo pakibibyangan ti biyag ko. Ti biyag mo ti pakibiyangam. Iha, ada kagayaman. Ayan ni Brian. Di mo't ko na masukunan na ka, tadito itayon balaya mang rabi. Datayo latan ti mang rabi, Daddy. Di yun namnamaan ni Brian. Ne, apa yan iha. Awan ka di apartment na. Ada, Daddy. Agsarsarita da itay ka ni Charlie. Diya ko nagpakita ka dakwada. Apa, yan yung timakagapo. Nawananak itiganas amang sukon ken kuana. Nag-recare kayo? Ada di yung nakinawatan? Noon niya man di parikot, pagsarita niyo itinalapat. Saan ka nakasta? Isuti ayan ti parikot, Daddy. Nagulbod ka da tayo. Nagulbud ko nam iha. Wan, Daddy. Ano ti kayat mo asawan? Si bibiyag dagiti dadakkel na, Daddy. Ano ya? Dayta tinangag ko. Kabayatan ti panagsarsarita da ka ni Charlie. Nasayata kinasarita nak madlang Claire. Agasam day ta makadomingo di mo sungsung bata nagiti awag kan text ko. Anya ka diti basol ko. Talaga ka di mo ibaga ti kinapudno. Anya nga minday ta. Ibagamon. Tapno di ako nagpanunot pa'y. Ulbod ka, Brian. Saan ka matgayam nga uli na adamang? Apay nga imbagam kada kami anatayan dagiti dadakkel mo. Kuha, Nagalas ti ugalim, Brian. Si bibiyag pa'y laang dagiti nakautangam iti biyag mo. Ngam pinatay mo idan. Gapula ang iti bukod mo apagragsakan. Claire, agpalawagak. Pangasim. Dengganak. Brian. Madanaganap namin. Amangan no di na kaya amama, aparakan ka. No, mamo na ti kasasaad mi ti biyag. Unusan, amangan no i-break na. Gaputan na kaurapay lang ti pamilya nagtaudak. Plano ko ibaga. Inton makapagkalay sa tanton. Ti ko nam ka di. Makikanlay sa akpaikan ka. Kalpasan anamo ak akas tagayam ka alas ti ugalim. Claire. No kriminal dagiti dadakkel mo. Baka mawatak pa'y siguro. Mapakawan ka pa'y siguro. Ngam saan? Nagsakripisyo da paragan ka. Tapno makaturpos ka iti panagadal mo. Kat maadaan ka iti natalgad at trabaho. Ngamanya tinaramid mo. Ha? Ako Amam ka di anak ko rapay matlaang a pamilya tinagtaudan damami kan Daddy. Ngam, gapo iti panagsalukag da. Iso nga pimintas kan imasenso ti kasasada iti biyag. Claire. Wen, nakurapay kami matlaang ini. Ngam saan akaskan ka nga ibain mo ti pamilya ang nagtaudam. Claire, pakawalan na ko Insuro da kami ngagkakabsat. Tapno saan kami ngagbalin na mata pobre. Kan agbalin kami ana pakumbaba. Amom ka di. No apay ajak sinungsong batan dagiti awag kan text mo. Tapno makapanunotak iti husto. No anya ti rumbang nga aramidak. Anya ti kayat mo sawan, Claire. Nasakit na ito'y kanyak, Brian. Ngam, pasensya kan. Ngamin, nadismaya akon kan ka. Jack pagan ano ti lalaki nga ulbod. Kang runaan ti amin,
Di na amo atalyawan kan ibain ang tinagtaudan na. Pablo, Ay, ada ka di bagyo. Hindi pa'y kalman da ito'y atudo kan panagaangin na. ay, naibos mo ti baterya ti radyaw. Iso adya nakadengeg iti news. Rumwarak ko may dekalman ngam nagtudo may. Kumusta nga tati anak ta? Ay, awan rum mga pagdanagam. Patse ka na talgad ti kasasad na iti apartment na. Ay, talaga adi na tan malagi. Ay, uray nalipatan na tan. Ikararag talatay ti Diyos, asapay la kuma. Taday tinasaya at nakasasad ti anak ta. Ken sapay la kuma ta magunod nan tumit lang dagiti arapap na iti biyag. Uray awan tanton dito'y abiyag. Oh, sigaw naggaminsan. Imbag ta naabutan nakpay. Insan Brian, agawid na kami ni Taiji probinsya. Sarong karakdanan ng kantatang. Tapno, makapagkidawak iti pamakawanda. Apay nga tala na panunot mo dahi ta insan. Nalawlawagan ti panunot ko. Gapo ka dagitin baga ni Claire kanyak. Puno na iti kinunana, adyak rebe nga ibain dagiti naganak kanyak. Kang runahan ti pamilya. Anak taudak. Ay, nasayat ko mamat. No, kasta nagpaiso ti aramida minsan. Angam, naladawan ti amin insan. Ha, anya ti kayat mo asawan, insan Charlie. Insan, imayak dito eh. Gapo tayo mawag ito ni Nanang. Adang amin, napasama ka lang slide iti lugar tayo. Anya, apay, anya ti napasama ka dagiti dadakkel ko. Awan dan insan. Oh, sana pudno day ta, Charlie. Nangisayang ka dagiti bumarangay ti rescue operation. Ket nasarakan dati bangkay daan ti Belen kan Uncle Pablo iti mismo ngayan ti balayo. Nairaman da iti napasama ka slide. Oh, Nanang, tatang, apay nga itapay. Apay. Nala kayo kumaidi dito'y syudad. Saan ko man napasama ka na kayo ti kastoy. Iso pakawanendak Nanang. Tatang. Pakawanendak ko ma. Miss F, awan inaramid ko iti dayti agundaway, no di ti nagsangsangit. Nalaos ti panagbabawik, nagsakit ti barukong ko, nga manyan taawan metten maaramidak. Uray anyapay ti aramidak, jakon maisubli ti biag dagiti dadakkel ko. Nagawidak nga rod iti lugar mi, ket tilaangen bangkay da tinasang petak. Kalpasan ti panangitabon ko kadakwada, in pag nakadagos ti papeles ko, tapno agtrabaho iti balasiw taaw. Sa nga pulon atawan ti napalabas, manipod daydi apasamak. Napadakkal ko maddan ti balaymi, kat aging gaita, adda akpay laeng dito'y Saudi. Damag ko anak ki asawa maddan ni Claire, kat naragsak da maddan iti pamilya na. Manipod idi, in pamaysak ti nagtrabaho, kat jak maddan na ayan ayat pay. Aging galangan dito'y Miss F. Kat sapay kumata nakaibatiak iti adal, kadag iti padak an ayat adumdumngag. To'y pagayam mo, Brian. Ken ka pagayam, Brian. Patsyak an nakaibati iti adal, kadag iti kabsat adumdumngag to'y padas mo. Iti maminsan pay, may sakamanen kadag iti makapanaknak, nga ti babawi kat adda iti udi. Ngarod, di day kumaurayan nga adda dakas a mapasamak sa tayon to makaamiris. Kanayon tayo kumalaglagipan nga no awan dagiti dadakkel tayo kat awan tayo mat ita iti daytoy abiyag.
Rumbang nalaang asubadan tayo, dagiti sakripisyo da kada tayo. Di tayo kumaibain no anya tinagtaudan tayo. Ipagpanakkel tayo kitdi dagiti dadakkel tayo, ta isuda ti kapatgan asagot kada tayo tinamarswa. Alakas tan pagayam Brian, kat pagyamanak unay, tiing ka pa ng ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.